Nyob zoo na, kuv yuav thaij qhov peb yuav rov qab mus, peb yuav rov qab mus rau tom Ncauj Qho na. Ntawm no nyob zoo na, mus tau qhov rov qab na. Rov qab mas pab saib soj, peb yuav rov qab mus li cas thiaj tshwm rau tom Ncauj Qho na. Cov teeb no mas yog lawv tso nram Ncauj Qho tuaj xwb. Tuaj mas tuaj hais puab mas peb rov qab mus mas lawv mam li tua no na. Tuaj nkag no ces lawv tso teeb li no tiam sis mas tuaj mas suav dlawg tsum npaj teeb thiab vim yog tsam lawv tua teeb ces tsis pom kev rov qab lawm na. Tej zaum tuaj txog no poob zoo tsis zoo tsis tau vim tias lawv ua cov no tias txawm suav dub cov no mus los tau tiam sis nyuaj heev na. Thiab ua xu no rau tom Ncauj Qho tias yuav luv lawm ob peb tug kaus nev mam txog tod thiab na. Ces tsis yog ze thiab, deb heev thiab. Mas mas na, nplua nplua li. Yog nkag tub lawm ces rau tom plawv roob lawm ces muaj muaj dej. Tsuas mus nqes heev, ntses heev li. Lawv cov hlua no los lawv ua tsis ntsuj li, twb yuav tog taug no li, muaj qab hau li. Nrog fwv lawm thiab na. Nkag tsis tag li ka. Ui, ui. Zoo zoo koj kaus neeb lub. Tej no mas dlub hla lawv cheb npaum li. Cheb lawv tsis li. Tsis muaj ib qho av tsis li. Dlawb puag paug li xwb. Tej ntawd tias lawv muab tsoo tas li. Tsis tshuav ib qho dab tsi li lawm. Thaum hnov lawv hais mas tas tas. No lawv tias lawv tuaj ua, lawv cov, lawv tuaj ua no mas lawv muab tej niag pob zeb tej kaug zeb tej tsoo coj los ua txoj kev tas lawm mas lawv twb tsis xav txais li lawm, tiam sis mas ua tsis tau li cas, lawv twb muab tsoo tas ces lawv ua ib siab lam txais li xwb. Tshuav lub nyob sab tid tiam sis mas, qhib tuaj mas ces zoo nkauj kawg na. Qhov zeb tej no, tej qhov no tias lawv ua lawv cov teeb no tsawg zog ces tsis zoo nkauj li lawm, vim tias yuav tsum zoo nkauj mas tim tej kaug zeb tias mas lawv tso teeb ntau me ntsis thiaj li pom zoo nkauj. Tiam sis mas tsis paub xyov li cas cov teeb no lawv ua tej qhov tsis zoo nkauj li. Lawv ua cov teeb no kuj tsis zoo pes tsawg na, tsis tau phim pes tsawg na. Twb tuag tej lub lawm, tej lub nyob tim tej twb tuag lawm, kuv tuaj ces twb pom ob peb lub tuag li lawm na. Tej no lawv ua teeb, tej teeb no los lawv muab ua tso rau no xwb tsis zoo ua dab tsi li. Tej kaug zeb lawv muab tsoo tag tag tsis tshuav dab tsi li na. Xav kom zoo mas tim tej kaug zeb tias mas lawv muab tso tej lub teeb ob peb lub rau tim tej kaug zeb tias sawv daws tau saib pom zoo nkauj na, tiam sis mas lawv tsis tso li. Tej qhov zeb ntsim nyog mas yuav tso ob peb lub li na. Tiam sis mas lawv tsis tso ces lawv tso rau ntawm tej puab tim tej no sab ntsa xwb ces tsis pom zoo nkauj li na. Lawv cov ua no los lawv tsis txawj ua thiab. Los yog lawv muaj qhia lawv ua li no ces lawv ua li no xwb. Tej tug pob loj tiag tiag, lawv tsuas ua pob kev zoo li no mas thiaj zoo nkauj na. Tom tej muaj hab yam muaj ntau hab yam muaj cov zoo nkauj dua tiam sis mas lawv ua tsis ntau tsis muaj teeb ces lawv teeb tsis txaus ces lawv ua tsis ntau. Lawv yam tej no na, tej tias lawv ua ib lub ob lub peb plaub lub li sib ti kawg, tiam sis tej no tsis muaj ib qho dab tsi zoo saib li. Tej no tsuas lam taws kom pob kev mog xwb, tsis muaj ib qho dab tsi zoo nkauj. Tsis yog lawv muab tso ntau heev lawm. Tej no tsim nyog mas yog lawv ua ib lub sau los lub huv xwb, ho yog ib lub mas lawv yuav muab tshu tseg, tiam sis mas tsis paub yog vim li cas lawv ho ua li no thiab. Tej no kuj ib yam na, du lug tsis muaj dab tsi li, tiam sis lawv ho ua ib lub rau no thiab ib lub rau sab tim no thiab, mas tsis paub lawv ua dab tsi li, tsis muaj ib qho dab tsi zoo nkauj li na. Li los? Lawv ua ib sab ib lub, ib sab ib lub na, ob txoj kev no, ob sab kev no ces lawv cab ob txuj ntxais, ob txuj xov, lawv cab cov teeb tuaj na. Ib lub nyob sab no na, ib lub nyob sab tim no tiam sis mas tuag thiab na. Cov no tsis paub yog cas nws tuag tas lawm na. Cov ntawd mas txais cov no na. Cov no mas siab kawg na. Tam sim no los txog tsis tau txog nrab kev li na. Tej no mas sib puab sib dawb, tej no mas ua tau zoo nkauj kawg li na. Tias tsis muaj cov koob thaij ces thaij tsis tau zoo na. Pob zeb no thiab lub teeb no, lub mais no nws tsis tsis zoo thiab ces nws tsis zoo nkauj na. Tsis xav cas thiab, tias mas zoo nkauj kawg. Mas mas mus na, es kag lub nab mas. Kag koj niam tsis tau wb lauj. Ces toj tiag. Mus qhov na, yam na, tab sis yog tias lub no lawv yuav tso puag saum tim qhov zeb tej yog thiaj pom zoo na. Zoo nkaus ib lub nceb los ib lub dab tsi li na, seb zoo na. Ib lub nceb los ib lub dab tsi li. Zoo nkauj heev na. Thiab puab daub xwb, lub no kuj zoo yam lub nceb los lub dab tsi thiab. Loj kawg li, thiab mas ci hob xwb. Muaj sij hawm ces nce ntim tej thaij kom pom tej qhov zoo zoo saib tab sis muaj sij hawm thiab ces mus xwb, ob peb hnub tseem tuaj dua thiab mam thaij dua na. Tej pob zeb no ces yog loj loj lawv tsoo tsis tau xwb lawv thiaj tsis muab tsoo xwb na. Tias tsoo tau tias lawv twb muab tsoo tas na, thiaj lawv muab tsoo khi tag coj los ua txoj kev no li na. Lub tsoo tau ces lawv tsoo, lub lawv tsoo tsis tau ces lawv tsis tsoo, lub ces lawv me ces lawv thiaj tau ces lawv thiaj yog laim rau hauv no li lawm. Lawv muab puab txoj kev no rau peb mus na. Txoj kev no lawv puab tau qhov siab li 20-30 xi ti lawm na. Lawv muab puab tag txoj kev mus li lawm. Tim tej kuj zoo nkauj kawg, txooj zeb tej, nce mus thaij duab mas haib tshaj plaws. Sab tid tsis paub tib lub qhov tias mus qhov twg li lawm, sab tom no kuj ib lub qhov mus rau pem ub li thiab sub. Sab no ib lub, sab tom ib lub. Mus lus mus lus mus lus, lawv muab teeb tua ces zoo li no na, peb nim los txais nrab ke xwb. Ces ua, lawv tso qab qheb hab. Ua, kawg ua ces peb pom plias. Nyuam qhuav los txog xwb lawv twb muab teeb tua ces lawv nco qab peb ces lawv rov qab qheb tuaj peb thiab na. Tsis ntawd ces peb ces muab dub mus li na. Mas mas ntxim qaug. Mas mas tos wb. Cov me nyuam yaus ces peb mus qeeb zog lawm, laj tos peb thiab. Tab tuaj mas coob kawg tiam sis lawv rov qab los tas lawm. Tsis paub tias tom qab lawv puas yuav yuav nyiaj li na, peb tuaj mas lawv tsis yuav nyiaj na, lawv ua tau lawm. Muab muab muab. Ua mas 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 mas, ntawm no ua ua no mas mas mus xwb, mas mas mus txhob dlha, txhob txaug huv txuj kev, txhob txaug huv kuv tawm. Lawv ua cov ib theem ib theem no mus ces yuav tsum saib huv tawm tsis khoom saib tim tej li lawm. Tsis paub tias lawv ua li cas thiab, tsis tshua ntxhab qhov them tiam sis mas tsis paub tias lawv ua li no xwb. Tej qhov nws ib nqe tag zog ces ua kuv tsim nyog hab, tiam sis mas lawv ua li no tias tsis tsim nyog li. Ok, lub ncauj qhov nyob tim saud lawm na. Tej zaum puab, ua mas, koj yuav qhov li tsi os? Mas twb yog ntshai puab twb kom peb tawm kiag no puab twb yog qha rau peb tias puab yuav tua teej no na, puab twb tua ib zaug lawm. Tso qheb tau kom peb rov qab tawm mus xwb. Mus ntxov qhov na. ntiag los puab ntshai tias peb tub tshaj tus no mas puab tus tub mas peb tsis tsis zoo mas peb mas peb xub dlub lawm. Peb xub dlub xwb na. Zoo yam ib lub taub hau nab ib lub dab tsi li na. Peb nce toj na. Mus kiag lauj, maj mam na, tsam qhov na. Ces no muaj dej kawg thiab. Dej kawg, ntxub tes puab tau teeb cuag peb lawm. Ces tus poob ntawm u txhais tes ne. Yuav txog lawm na. Muab tes rau kuv tuav. Tsis tag lawm kam. Tsuas sab thiab ib tsuas nco qhov na. Lub chiv nplag tod ces zoo yam lub nub thiab na. Qhov tso tso ntoj los ces pom lub qhov tsis tsis tod ces zoo yam lub nub li lawm. Tsis hob li na. Pom kev quas zus li na. Txog ntawm ncauj qhov lawm na. Txog. Tuaj pem no. Sab thiab.